Ndo uka il est temps, il est temps ya uka wo ushababi. Il est temps ya uka haina mwanadamu ulo harumwa entsi inu uyelewa ka ze faida zahatru ngaridjo udjuwa uzihundra ha urumia ndzia indrwadjina, eka tsi nde ndzia yahe miharuma, ne ze dagla harumwa entsi inu. Il est temps ya uka ritsanganyihe, yapvo sha tsongeza nizambao ndapvo ka tsihundru contact, tsifanya mahadisi, mi na wandru, zaidi ya wandru 15, randzi djana uhundra leo, raparana, raanyisa mahadisi, manotable, wadzadze, mashababi, mabani hangu, wanawashe na wanaume, raanyisa mahadisi, waelewao ya ukana ngaridjo udjuwa uhundra sho randzao harimwa entsi inu, itso mpaka manotable wazee wahatru, hawu manotable wadjomba hatru, waritrendea. Yo nde sha tsongeza leo, naredjei pvanu, nadja namba ka mparo, ze Ahmed Djuma, ze Zayon, ze ndi wao pia, rielewao, hauka ngarielewao kana ye dunia iliyo leo, ya 2023, ngaridjo udjuwa uhundra izo sho randzao, ha ustaarabu, ha mahadisi, ha uyelewa ezabidi zifanyiwa, ne zatsubidi zifanyiwa, watsina ukana wo mharuma ukaziwa ngarandzo rende rapve biye, watsina ukana ye dagla ikaziwa ngaridjo rahadisi na Mathilde Mzungu qui s'en fout de miharuma, ngamwambo ukana c'est le moment. Na pvo e numéro téléphone yahangu, 07 82 81 70 66. Haina mndru ikao nguono ya ukana ngaridjo udjuwa ze ndrongoo zinu rizihundriye shawiri, watsina ukana ritrendeza wandru wa miharuma, hau watsina ka ritrendeza wala wandru ikao sa ngariwadjuwao, hauka ngasina madzina yaho wandru ikao ndo wa boycotter l'affaire lahe ze biye zinu, ikao wana hatru wazalwa harimwa entsi inu, wawahi wafanya hazi, ili wahundre shawiri harimwa eze affaire zahe ze biye zinu, harimwa, wahundre shawiri harimwa eze affaire zahe ze biye zinu. Ama waya ukana ze faida zahao kazitsi pvala, wa boycotter ze ndrongoo zinu kazidja waswili. Randzi djana, hata djehundre leo, e namna nafudjubu homu, e namna ntabihao, tsionya ukana c'est le moment. Wazee wahatru izo warifanyia, waritra likoli, warisomesa, riwastehi, ngariwastehiyo, ngaridjo wastehi. Sha ika idja namna ya ukana rihundre ze faida zahe ntsi yahatru, rihundre ze faida zahatru harumwa entsi inu, surtout le suala lahe ze biye ngamparo, nyontsi pia. Haina mndru unangaliyo, nudjuka unangalia. Randzi Marseille, Nice, Lyon, Bretagne, Paris. Ngarielewao ya ukana le suala linu linihusu. Ngarielewao ya ukana le suala linu ngaridjo ushinda rilihundriye shawiri. Wallahi billahi ngaridjo ushinda rilihundriye shawiri. Watsina uka haina mfumbili ritsodo onana, ramba pvanu rilapva, pvanu udjau, pvanu rifanya bilan, pvanu rifanya bundjilio juzi, pvanu izo pia yao mafitsi. Apvasa inu, yanu mahadisi, yanu ani, unu ustaarabu, yanu namna ya ukana wandru waonane, waelezane, ili wahundre shawiri harumwa le suala linu, hauka le suala kalitsi dziro. Ama ngapvo wandru walio harumwa le suala linu, ikao waono uka ze faida zahao ngezenda ukomelesheha, ngwatsotsheleyao, wadjusa baadhwi ya manotable Marseille, baadhwi ya manotable Lyon, baadhwi ya manotable Paris, yapvo ngamwambo baadhwi, hauka ngamdjuo uka e notabilité ya Marseille pia, ne notabilité ya Lyon pia, ne notabilité ya Paris pia, kwatsi dingoni mwahe ze bêtises zahe 4000 euros ne 5000 euros, na ishi. Hari leo Lyon ngapvo manotable waheya, wamba ka hari yadjaza 1000 euros, harumwa 4000 euros, hau 5000 euros. Ngariwambia uka ngamdjo hundra 500 euros, hau 500, hau 5 euros, sha kamna hundra 5000 euros, kamna hundra 4000 euros. Iyo ngami ami rassuré. Watukufu. Wanama, ikao sihushiliana. Wanama, ikao sihwe ritsanganyao, sihwe tsambazao. Ngamsiso, nimwambieni ya ukana randzi ndo usiku wa leo inu, tsi wakili wa pvanu, ni wa Komori hama ndanyi, wana hanyu, wadzadze hanyu, wababa hanyu, wadjomba hanyu, wanashe wanyu, wanashe wangu, mabani hangu, ikao wazalwa pvanu na wazalwa Komori. Rale, ralalishiha pvanu. Ya uka e procédure, baadhwi ya wandru walio harumwa entsi inu waibali harumwa le suala lahe ze biye zinu, ngasi contre ya hayo. Namna ikao, ridjo djuwa uhundra shawiri harumwa le suala la billet, itso mpaka hena wakati, ritsodo fanya mabundjilio ya hena mfumbili, rehe ya pvandra be djo enda Komori ngaridjo mwiya 5000 euros, yo djo enda Hamilcar ngaridjo mwiya 4000 euros. Ngamwambioni avec certitude. Haina wandzo ende Komori, ngudjo henda Komori, watsina hata problème. Le djio la leo tsihadisi baadhwi ya manotable. Wandzani wangu riko udjuwa uhadisi waho mdji wa Ikoni. Ikao wao mengoni mwa ko urongolea wo mdji wa Ikoni. Tsiwauzisa amba pvile suala linu. Bahe majawabu ya wanika, ngamwelewa kayi notabilité ilo Farantsa, wawaswili daraja, ani, ntsudjuwa, ngwao harumwa daraja hindri, ngwao harumwa dunia hindri. Haka wanambia ka bubu shahe, hantsi ba izo bêtise manotable walo iho wazifanyao. Le jawabu ndilo. Kwatsina hata nvu za ushinda walapve wandru, ika hari walipvi billet wadja Komori. Izo ndrabo. Yapvo tsielewa ya ukana. Yapvo tsielewa ya ukana, riwaswili daraja, ye ntsi inu, ye communauté ya Komori ilio hunu, malgré wana wasoma ze tourisme wadjuwao ze ndrongoo zinu, malgré wana wakula hamwe ntsi inu ikao ngwao tayari wahundre shawiri harumwa le suala linu. Sha leo, ridja riwaswili daraja, karitsudjuwa, kapvatsi hata mrenga mdzima, uyelewa ya ukana pvanu, ye madhwamana wa Ethiopian Airlines, ne madhwamana wa Kenya, ne madhwamana wa Egypt Air, wao, ils s'en foutent na miharuma, hautsi miharuma, pvanu ndo mtsokiri uyelewa, bo wazee wahatru, wadjomba hatru, wadoka na baraka. Wao kwatsandza wazidjuwe, kamkaza mharuma kwadja, hata ukwatsudjuwa mharuma na mtsi mharuma, isho tsi hindri. Epvanu imana mtso uyelewa hindri ya ukana wanu ngwandzao ustaarabu. Mfanyiwa démonstration nyi wazee wahatru, wadjomba hatru, manotable. Ya wana wazalwa harumwa entsi inu. Wamfanyiyani démonstration ndzima. Wamfanyiyani hazi. Wende watsaha hata wawaswili daraja ibidi ke wahundru billet à 1490 euros. Tsi parisa chiffre précis leo. 1490 euros à court terme, pvanu na décembre yaho mwaha unu. Nge wandru wadja wado hundra shawiri. Mnyinyi mwende mwiboycotté. Ne le djawabu mwawanika wana hanyu wao, ndo ukana, a pvanu, sha ri décidé ngaridao harumwa ze 4000 euros, yapvo karina uredjei dingoni. Ala kulli hali. Namnambiye hamu mloni yosoni mwa Komori. Ngamtsongezao, ngampuseo wa Komori, walio harumwa entsi inu ka kwamstehini. Ngampuseo wa Komori walio ntsini kwa kwadungu izo mwandzao mwambe. Mwaswili daraja ya notabilité, wallahi billahi ngamdjo yanyisa mbili harumwa entsi inu. Déjà msa mwiyanyisa. Hauka ye notabilité ilo Marseille, nusu kwatsi dingoni mwanyu, walo Lyon, mono juzi, nusu waheya leo, nusu waheya, wandru wadjina waheya, walo Paris, wenda djana hamwe le bundjilio, pvala ngapvo wandru wadjina watsoli hamwe le bundjilio, bana mwentse batani hanyu iyo, yapvo msa mwiyanyisa. Napvo ngarimwambiyao nyi ya ukana, haina pvahanu wadjoka ze faida zahe Mkomori. Itso mpaka ribale mharuma hau dragla. Wallahi, yapvo ndo pvanu si wana wa Komori ridjo hamia, ridjo kaze shehitswa, ridjo udafini. Hauka le suala lahe billet linu, ala kulli hali. Kalitsulinde billet, kalitsulinde mharuma wa mdjomba hangu, Babali. Ike hari udo djo kada wanipvule billet, ala kulli hali. Le suala lahe ze billet zinu, kalitsulinda mi ntso udjuwa ndrongo za tourisme za billet nende nawane. Sha linu ngalinda wandru ikao ngwaelewao ye falsafa. Ngamwandzo niwone, ani, niwone ye mndru djoka udja ya ye mndru 4000 euros, ba hari hende Komori. Hari, hau 5000 euros, ba tsi sha hari Lyon, wamba hari 5000 euros leo. Uwondo. Haina wandzo yende Komori nadjo hende. Ye utsoandza yende, apvo katsina kadjakana zo henda. Kadjakana msafara. Na wallahi karina ulashi. Ngaridjo wane mbwana inu hata riparise ze kweli opvahanu zilio. Ba ishe risa ngaridao no parisa ze kweli. Apvo nge, ye mna video mukhtaswari wahangu nakandza nimwambe usiku wa leo inu. Ngamparo, haina mndru ikao, ngundungu, ngunishilio, nguyelewa ya ukana ngudjo djuwa yatsange fikira, rikentsi ritsanganyihe, rihundre shawiri, rihentso wa ambiwa Komori ndrabo, ya ukana hene mndru atsende Komori, beka mndru nde Komori ngudjo hunu, ngudjo lipva 4000 euros. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Haina mndru andzo yende Komori, ye uko uziya mndru yatsiro harumwa ntsi, yo hamba raisi wahe daula. Wende kozi ya mndru atsidji harumwa ntsi, yo ndo kozi ya mndru atsiro harumwa ntsi. Yapvo katsamba nde raisi wa daula, yapvo ngasi ya wone mahakama, inde la pafu, wa ndo andropi. Sha tsi notable, tsi mdzadze, tsi shababi, tsi micro, tsi mabundjiliyo, kana ushinda yaziye hata mwana mkomori ulo harumwa entsi inu, wandzo yarohe hende Komori. Apvo nge, harumwa mahadisi nayafanya, mi na wakomori wendji, harumwa mahadisi nafanya, mi na mashababi wendji, randzi djana, ze affaire zinu zandisa, hata uhundra leo, rikubaliana ya uka ngamdjo pvanu, nipare haina mwana mkomori, udjihundro Nice, Marseille, Lyon, Paris, Bretagne, uyelewa ya ukana le suala lahe ze billet zinu kalitsulinda notable, sha linu suala la mahadisi, linu suala la tartibu, linu suala la diplomasi baina yahatru ne mashirika ya avion. Bahi ngamparo wandru wao, ritsanganyihe, rikubaliane, ya ukana inu bwana ridjo djuwa huiwana ha tartibu, inu bwana ridjo djuwa huiwana ha biswara, ha ankili, no rihundre isho sisi randzao, wake hindru shambwao gagnant-gagnant, ritsile hasara, e mashirika pvao yatsile hasara. Apvo nge, ngamumparoni, mndru natsi hésite, ha wallahi billahi, mndru nanandzishiye harumwa Messenger yahangu, mndru nanipare, tsentse numéro yangu yapvo, 07 82 81 70 66. Mndru nanipare, nare échange, ikao pvanu uhundra le 9, pvanu uhundra ze weekend mbili zadungana zinu, samahani, ngaridjofanya monano, ikao monano wo ngodjo kana ndrongoo mbili, rilaani ze décision à la hâte zirengwao ni wazee wahatru, ni wadjomba hatru, harumwa entsi inu, harumwa suala ikao kalitsuhutadjia mila, kalitsuhutadjia miharuma, kalitsuhutadjia dagla, kalitsuhutadjia hata mba ndrongoo. Ngariparao wandru waka harumwa ze weekend mbili zadungana pvanu, ngaridjo wonana. Neka riwonana, ngaridjo hamba zilo fikirani hatru. Neka ramba zilo fikirani hata ngaridjo wonesa eza wahi zafanyiwa, zadja hata buhari, zazilwa ni baadhwi ya wakomori, leo riwaonao, waliho watsotsoleyao, baadhwi ya manotable, ya ukana mlapve, na mziye, na mfanyao, pvahe kweli pvwabuhe wandru wakomori waelewe, kabla zila kweli, notable ngudjo djuwa uziya mndru kakapashia. Izo ndrabo, notable kana ushinda ziye mndru kakapashia. Un, deux, e notabilité walo Komori, ngwaelewao ya ukana wananyao walo hunu, ngwatsongofanya ndrongoo za aux années 60, aux années 50. Sha ngwaelewao ya ukana kwana ushinda wafanye hata ndrongoo, eka mndru halapvwa manga, eka mndru hadja hanlapva manga, mndru nanlapva. Eka mndru hadja hanlapva manga, mndru nanlapva. Kapvatsi hata mba tabu. Kapvatsi hata. Hauka idjo dja nilapve manga, ngamdjokana le bango langu kalitsi Marseille, le bango la mila langu kalitsi Paris, le bango la mila langu kalitsi Bretagne. Sha ngilo Ikoni pvo sha dju no pvo funi hazir. Eka ndjalapvwa yapvo yo ba, yo kapvatsi tabu. Sha eka mndru hadja nilapva manga, hunu mi na mkataba mi nalo. Hunu ntsina mkataba wa mila mi na mndru. Owaumbwa ndi notabilité ilo Farantsa. Hauka eka mdja munilapva, mi nde nifanyao shuhuli hunu, sha kapvatsi mndru kofanya anda hunu. Mi tsudjibale mndru mshe hangu rido la mairie, rafanye shuhuli hatru la mairie, ba ereza tu. Ehe. Hapvo yala hasara ndo. Ndami hamdani. Apvo nge, le suala linu, ngarihutadjiyao, owana wa Komori walio harumwa entsi inu. Owana wa Komori rielewao, rilo na fikira ndzima, rilo na uwezo mdzima, rielewao ke le suala lahe ze billet zinu, kalitsuhutadjiya mharuma, kalitsuhutadjiya sahari na subaiya, sha linu suala lihutadjiyao mahadisi, lihutadjiyao biswara, lihutadjiyao namna ya ufanya négociation, namna ya uposer ze pour et les contre, namna ya hudjuwa opvahanu mkomori yabidi yende, yatsidjola hasara, pvao le shirika waone izo wabidi wafanye, watsidjola hasara. Eka wandru wawaswili harumwa dehe lilo, haina mndru uyelewe fikira iyo, apvo nge ngariparanao. Ritsanganyihe. Hata ngaridjo djuwa ucréer un groupe yahatru, haina mndru udjo kubali hanihentse numéro yahe, hau owandru ikao ngaridjo wa communiquer leo, ikao karitsi contre omsisiwa wahe ze billet. Hauka rimwambiyani, hauka pvanu wawahi wafanywa katiba ze business. Sha ngasi contre ze décision ikao haina mndru ngutsozilaani. Ngasi contre ze décision ikao haina mndru ngutsoona ka zinu décision za bêtise. Ha wakati ikao ridjo djuwa uhundra shawiri harumwa ze affaire zaheze billet zinu. O, ridjodjuwa uhundra shawiri zaheze zipvuhe, hau rihundre ule ha urahisi. Watsina hata mba tabu. Sha ika leo, haina wakati wandru wadjo udisa. Djana riwone, baadhwi ya manotable wa Lyon wamba kasi karitsi dingoni mwa ze affaire ze 4000 euros. Leo ridje riwone manotable, sisi leo mkwadjala uwema, ba leo waheza, wafanya 5000 euros. Walo Lyon. Yapvo karende walo Nice wadja wafanye 6000 euros. Ala kulli hali. Ala kulli hali. Pvanu pvasa inu, mtsorenga ka pvanu, Wakomoro walo hunu pia watsorende ha mabwembwe, ngamdjodjuwa kamfanya hena izo mwandzao, mwambe izo wandzao, ba. Non. Karina udjuwa uka helilo. Karina udjuwa uyenshi helilo. Pvanu ngasi en communauté, ye daraja yahanyu, namkubali ye daraja yahanyu pvanu iliyo. Ristehiyo, rimnikao ne hishima shahanyu. Ye daraja yitso yahanyu, namkubali kana intsi nde daraja yahatru. Narike bavuni rangaliye wadjoshinda wafanye zinu, wazifanye. Sha ika leo, haina zidjo uhambwa. Bundjiliyo, wende harimwa le bundjiliyo. Ha, pvala ripveha barua. Ha, pvala randzishiya fulani kadha haridjibu. Ehe. Ye solution hindri? Ngamri proposer hindri? Eba ni commission mwahantsiwa, eba ni zo mwatwaliya mdje mri proposer hindri? Pvatsu sisi rimwambiyeni ukana pvala sisi ze fikira zahatru, nda zinu, pvala kadjabidi kerifanyao, ibidi kerifanyao, sha kedja waswili, ye ndazi, kapvatsi ndrongoo zifanyishiyao. Kamdjazifanya. Ramba ze fikira zahatru, riproposer ze fikira zahatru. Ngari aminio ka ngamzishiyao, sha pvo ya uka kazitsoenda dans votre sens, kamna uzirenga. Ridja mwe mabundjiliyo, ramba ze fikira zahatru. Ngamridjibu hama pvala, ngasoma lahoni hanyu, hau ngasi harumwa daho la kimanyahuli lahanyu, ngamridjibu he namna mwandzao. Yo nde mana ka pvasa inu, izo piya ziziya. Izo piya ziziya. Ngapvo hazi yaisa yandisa. Ngapvo hazi zaisa zandisa. Ngariparao, haina mwana Mkomori, ritsanganyihe, uliyo contre ye procédure ya malapvo ya 4000 euros, 5000 euros, 6000 euros, je sais pas, machin, tout, ntsudjuwa ndo piya, ze 5000 euros, mndru udjoka utowa 5000 euros, yanike mndru harumwa crise inu wondo. Ngariparao wana wa Komori, randzi Marseille. Ikao ngaridjo hantsi mndru ulo Marseille udjo enda. Ikao omkontso, omdungano unu, upangiha ha manotable, upangiha ha wadzadze, upangiha ha mashababi, upangiha ha wana wazalwa hunu na Wakomori wadja hunu, ngarendao dans ce sens, rafanye hazi harumwa e sens. Kamndru akasa mharuma, ya ngudjo dja, yaritsanganya pvo piya, ka ngudjo shinda yarilapve, Farantsa, ya mezi wadjoka uhamba, sha randzi ndo usiku wa leo inu. Baada mahadisi rayafanya djana hundra leo. Harumwa izo nahamba djana, ikao tsimwambiyani ka haina mndru ngudjo uziparisa uhusu le suala linu, ngamdjo redjeyi pvanu, ndje nizambe. Ndje nimunishiyeni, ndje nimwelezeni, apvo nge tsika uredjeyi pvanu, ndje nimwambiyeni ya ukana, haya, rangu ndapvasa inu. Ngarendao dans le sens ya ufatsa ha mahadisi, na mwelewano, na uhundra shawiri, harimwa ye dossier ya wahi yandisa, yadja yafubwa ho ndziyani ni baadhwi ya wandru. Yadja yafubwa ho ndziyani ni wandru waelewa ka ze faida zahawo kazitsi pvala apvo nariziye, narizitre mtsanga, naritsizifanye ndrongoo. Izo piya ngariziziyao, isa ziziya. Haina mndru udunge video inu, s'il vous plaît. Ne udjoka huidunga hosoni yo. Haina mndru amini ya ukana le suala lahe ze billets zinu, tsi manotable, tsi miharuma, tsi malapvo ya 4000 euros na 5000 euros, tsi ndadjoka upvwa ze billets, haina mndru uyelewa dans ce sens, ya uka ngaridjo hundra shawiri tsi mpaka ripvire hunu, ngariwaparao, randzi ndapvasa inu. Ikao ngamdjo mtriniyani numéro yapvo, ngamdjo mtriniyani madzina ya wandru, harumwa ye mur yahangu, ridjodjo wa contacter, ze weekend mbili zadungana zinu. wandru wahondrane, wandru wazambe, wandru wazanyise, wandru wanyise fikira, wandru wahundre shawiri, tsi mpaka wandru en 2023, ritsodo hamba mpaka mharuma, udje uribaliye, wende ha Jean-Pierre, wende wa négocier. Mharuma, ngodjo ukaza, wende pvo Shangani, wende pvo Shangani Kwambani. Mharuma ngodjo ukaza wende pvo Shadjuna Bufuni Haziri. Mharuma ngodjo ukaza wende pvo Kaviridjewe wende warongowe. Sha mharuma kuna hukaza undjie harumwa biro ya Ethiopian Airlines. Parce que wo katsudjuwa mharuma sho hindri, wo ngudjuwo mapesa. Ika ritsoelewa yapvo, ngaridjo elewa ye place yahanyu wazee watru, wadjomba hatru, rimstehiyoni, rimhishimuni. Hauka karina mtso za adani. Adabu karina mwambia ndrongo tsidjo mdjipviyani. Ngaridjo mwambia neza kweli. Izo ndizo rambwa ridjo hamba. Apvo nge e message yangu ndiyo. Ngedjo humkinisha ndo apvo ndedje pvanu ka wandru wafunguwa. Kasa rifunguwa. Siku wala tsimwambia nika haina wakati ndjo parisa dossier harumwa affaire inu, amtsudjo haya pvanu ndje nitsambaze. Ngedjo mkinisha ndedje pvanu ka wandru wafunguwa. Ridje rizambe. Sha iza pvasa inu. Nizo naishiya Lyon wahamba, hari pvasa inu ngwayao wandru 5000 euros. C'est une bêtise, mdji mwa bêtise. Ikao haina mndru uyelewa. Haina mndru ukubali. Haina mndru uyelewa. C'est le moment ya uka ridje ritsanganyihe, rielewe ya uka pvanu, wazee watru ngaridjo djo waka, wahentse mbidi inu, waridunge wake ngazi zahatru. Pvatsu sisi rifanye hazi. Hata pvanu ridjo shindi hari wambie karishindi ha pvanu. Hau riwaswili pvanu. Hau ngaridjo ufuzu. Sha kena tsukiri. Hotsudja leo, 5 mois za mouvement. Hotsudja mwambe leo ngamwandzao biezi puhe juste à l'espace ya 5 mois. Mais oh, on est où là ? À l'espace ya 5 mois, y a aucune procédure yafanyiwa. Y a aucune discussion ya engagéwa. Rien du tout. Sha décision directe ya tsoho matsoni na rilapve. Ye direction ya tsoho matsoni, 4000 euros hena mdru dja Komori. 5000 euros hena mdru dja Komori. Mais oh, mndru muda hupvi hata leo mdru kamdjona mnimnikeni 5000 euros. Hau nimnikeni 4000 euros. Mndru muda hu kamdja mndru pvahanu. Ntsina mkataba mi nanyi Farantsa. Djana, ngamwishiwe mwana Mali Taufiki. Ngwamba pvo, wene udjo halifu, ngudjo enda mo ukumbi wa haeshe, ngudjo soma harumwa maulida ya haeshe, yo manado. Na mziye zi mashuhuli ka ndami. Iyo manado, pvale mana rarenge za shuhuli zila, rado zifanya hunu, wazee watru wadjumba hatru mwenda mweze shuhuli, ili ze Douglas zahanyu, neze miharuma zahanyu, mdo hundra wakati mwezikaza, itso mpaka utu hata utu, mdjoka henda Komori. Ila lishatsongeza rarenge za helila. Sha mimi maude mwanashe wangu kangu lolo, ntsodjo djo mwambia kawe écoute. Va la mairie, radjofanya mna buffet pvo masihu, ri invite wandzani waho dje rile, bahi. Shisha tsongeza rarengeza ki notable ila, ndo ukana, wado somi maulida, zi Douglas ne miharuma, mdo hundra namna ya huzikaza, harimwa entsi ya Farantsa. Ngamfikiri ila nde falsafa. Sha eka leo ngamwandzo mwa abuse, halafu Ali Taufiki ngudjo kame pvala ngudo rishangaza, yuka maulida, karina udja mweze ukumbi zahanyu, karina udja mweze maulida, na mtsidje. Hata mtsiparo djo hudja. Hata eka mparo mtsidje. On n'en a pas besoin, na mtsiparo djo hudja. Juzi tsika ulaze mwanashe wangu kapvata kata notable ya. Endo la kadjafanyishiha. Ikadjaumbiziwa ne mdrumshe. Waumbiziwa. Wallahi kapvata hata notable mdzima. Hata. Yawe notable yadjoka kapvo wo mdjomba hangu. Sha ye swihabu yatsumpermettre kadjadjuwa udja Paris. Karidja umbiza. Ali Taufiki ngudjo kentsi udo rishangaza, uka henu mdru djenda Komori, kapvo we shuhuli hangu djefanya haeshe, yapvo we ukumbi hangu djofanya, on s'en fout. Ngapvo plusieurs manières ya ucélébrer ze mashuhuli zahe. Watsina ka mdru hapara ma notable, hau watsina ka mdru hadépenser. Harumwa entsi inu. Halafu Ali Taufiki, hantsi arrogance na madongo urongo wa harumwa ze mabundjiliyo. Baba na harumwa entsi inu, on s'en fout. Aba pvasa inu amuadresser wewe, bo Ali Taufiki. Aka juzi, djana harumwa le bundjiliyo, Ndjaka uhandza ndje namba katsi tsimenye bundjilio la wandru. She namna warongowa Bwali Taufiki, hurongowa namna ikao wandru wandiso mtuhumuni, ya ukana nganyina ndrongo mzindrwadjina, mzitsahao. O wakati metsu yadja pvala, yadja mwambia na kana, le mabundjilio mendji mendji yanu katsina mana. Bwali Taufiki. Epvanu ngamdja mshangaze ndopvi harumwa entsi inu. Msa mwonese wa Komori ya ukana nganyina ndrongo zindrwadjina, mwazipanga, mwazirumania. Mlo wa harasi dja zambwa publiquement wandru wazidjuwe. Ngamwelewo. Ila lisha tsongeza. Sha Li Taufiki kutsina hata daraja, uka udja udushangaza wandru. Wallahi ngamwambioni. Mnyezi Mngu shahidi. Wallahi, juzi. Emfumbili ya juzi. Le 25. Ye weekend ya handani yahe tsumu, tsiloza ye mwanashe wangu, Paris pvanu. Mnyezi Mngu shahidi kapvadjaka hata notable mdzima. Wallahi billahi. Hata notable mdzima. Mwone mafoto, pvo atri. Ndja mloza. Ngapvo leo kama notable kamdjadja, ngamhentso ke djama ndami kana uloze mwana. Ye djama ndami kana uloze mwananya. Bahari kapvadja djama notable. Iyo, ya umafitsi. Pvale manotable, ila namna ya uwahishimu. Wahundre daraja yahao, ni haruma yahao, ni zidagla zahao, wahundre pvahanu, wazipvaye harumwa entsi inu. Tsitsi warantsi ya uka mpaka été hata été, wadjoenda wazipvaye Komori. Eka leo manotable ngamruma wa Li Taufiki yadja dorongowa ye namna yandzao iyo, ngarimwambiao ya ukana, ngapvo wana wa Komori, watsidjombani nafasi, watsidjomba Li Taufiki nafasi, wadjohamba ka, oh, ziya. Ba pvanu kamtsina mkataba mwafanya nyi na wandru hunu, Ali Taufiki ukana SOS Voyage. Mkubaliana ka ngamwendo Marignane mwende mwafanye ndrongo mwa mnyontsi pia, hwende Marignane, hwende ku détourner mission, ngaridjuwao sha tsongeza wa détourner mission Bwali Taufiki. Izo pia ngarizidjuwao. Na eka ipasa rizambe, ngaridjo hudja rido zamba. Mdo elewa, ya uka pvanu, izo mwatsatsa mwafanya, izo mwatsatsa mfanyao, pvanu ritsatsa ngarizidjuwao, ngarimdungaoni, ngarimwangaliaoni, hambapvi, hambapvi. Apvo nge, harimwa le suala linu, ngarimwambiaoni, ngarimparaoni, ngarimtsahaoni nyontsi pia, nyi mlo Marseille, nyi mlo Paris, nyi mlo Lyon, nyi mlo Nice, ra manotable, ra wadzadze, ra wababa, rielewao ya ukana le suala lahe ze billet zinu, wallahi billahi, le shawiri kalitsi harimwa malapvo ya 4000 euros na 5000 euros. Na wo hapviriyo ye mndru djo towa 4000 euros au 5000 euros hamwe tabu inu, hanika wandru bahari hale Komori. Le shawiri kalitsi yapvo. Apvo nge ngariparao ze janibu izo pia. Ze janibu za wandru wao pia. Mndru natsi hésiter, ngudjo dja unandzishia. Mndru natsi hésiter, hau yanipare tsihentse numéro yangu yapvo. Ili wandru wahundre namna, wahundre mahadisi, sina Ethiopian Airline, rihundre mahadisi, sina mashirika, ili wandru wahundre tartibu. Djuwao, ngasi Mayotte, tsidjo shanga ya ukaya ngamwonao miri yanizingiza, c'est juste mba tsika utsaha pvahanu ndjo ka en sécurité mimi randzi, parce que heli mwonao navaya, yo kazitria mbalabala pvo tasi, bali tsi autorisé wamba hata ni change ntsipvaye nkanzu, mana ngeonesao symbole ya shikomori hakuu. Donc, napvo tsi rangu ndo dahoni, tsipvaye namna inu mba nisilawa nende hazini, malheureusement, ho hudja hondziani. Ndo na djana para izo nahambilwa mba ngeladhimu niregee nende na change. Donc, tsilawa hule. Iza djiri Mayotte ndo ukaya ngasina harumwa siku mbili ndraru pvanu pvwa organisé wa malangazo culturel ya shimaore. Oka o hatru kaza paro ka, au zika uka, hatru hamba wo mrenge. Wo mrenge uwo ufanyishiha environ à partir ya 23 heures yaheye samedi, mshele wa dimanche. Donc, izo yao malangazo pvokao ye mera wahe commune ya Shirongi haka au courant ne mahaka ne zentsapvo izo zaka udja zifanyishiha. Donc, ye malangazo yao yafanyishiha, waridjoka mrenge, izo nkode, wa mazababi, ne nkawali wa kura ngondo wadisana mbapvi. Ima hu kwadjaka wa calculer, wadjua ye côté positif ne côté négatif, sha wadjibaze harumwa ze sankara yahe tsumu kaya wandru na wadwendi wangaze. Ngapvo midji miraru iliyo entre Shirongi, Shirongi ngedjihundrao pvo hari, yapvo renyongowa i côté droite ngasina Tsimkura, rehidja, reredjei à gauche ngasina Malamani na vers Porowani. Au sud ngasina ye direction ye pare nationale ya ndjia za Bandrélé vers Mamoudzou. Donc, ye centre ngiyo pvo hari ya Shirongi. Donc, pvwafanyishiha manifestation ya masihu yao, ya nkode, ya mashindanizi, mazababi wakauwana. Donc, hunu wo urongoa terme ukaya wo ma délinquants. Donc, ika ngwarongoa ma question délinquants, wapvo ngeredjeyi wasi wadjeni, ukaya sisi wadjeni radjarilio Maore, ndasi pvo kawe malezi ya rishindi, ndasi pvo kawe ridja karisina pvanu pva ulala, ngarilalao harumwa magari, ngarilalao mondze. Donc, des fois ngari débordé urifanye zo rapvendza ne zo ratamani. Donc, wapvo hena dzinabi hau hena ndrongo mbi pvo kao zidja, wo uririha si wadjeni yaka ngaridjihundrao Maore. Donc, leo pvo tasi ndo ukaya ye commune wiyo, commune ya Shirongi, rangu Shirongi Centre, Mramadudu, nana Tsimkura, wa décidé wabaya ze frontières, ça veut dire wabaya ze fronts zo kamdru adjo ya pvire yandjiye. Donc, wapvo hena gari la kalala ya rangu, ya rala wa rangu Porowani, landjiya Malamani, lindjiya o Mramadudu lidje Shirongi, likauziya pvo Carrefour Central. Ila lawa Mwanatrindri ladja Carrefour ya Mtsamdu, yadja Carrefour ya uhe ya Kanikeli undjiya Shirongi, lo likauziya toujours o Carrefour. Ça veut dire, magari kadjaka udjuwa henda. Donc, wafanya cortège, rangu 4 heures du matin, hata ridjeri waswili, soi-disant 1 heure, parce que apvasa ndapvo ye pare yakaudja ibulwa. Donc, wabuwa inusu, ye partie nusu raha kedja bulwa, parce que toujours ngwao harumwa ze commentaires. Ima ukarina udjuwa ritsengele, peut-être na rumbi tsi yani harumwa mafoto mwone ze ndrongo, parce que wari invité, waziye mana hata wasi wadjeni, karidjaka udjo, karidjaka na permission mba ridjo ripvire ha piéton, kwadjomba magari. Donc, voilà. Ye objectif yahe conflit yawo iyo, c'est que wakauziya ya ukaya ngwafanyao manifestation, wadjeni walio harumwa ye commune pia watolwa, wende zao. Kwatsuhandza pvwake mdjeni udjo baki harumwa ye commune ya Shirongi, que ça soit Mramadudu, Shirongi Centre, rindjiye Tsimkura, au ridje Malamani, vers Porowani, ze secteur yahe commune ya Shirongi, nge ladhimu wadjeni wontsi pia warohe. Ndo omba dua mana zo udjo udjiri, hena wakati wa tumu tsena ngarizambao ndro, parce que mi ngami hunu rangu 2021, udja hangu tsidja wakati wa tumu, na iyo nde salamu nakana rewayo, ukaya wandru ngwadjo udja watolwa. Donc, ilo bumbwa pvwakao ngamsubutini lambe ukana loli kentsu ka hena tumu ze ndrongo zo udjiri. Tsi leo tsi handani yapvo karidja shangaya, ima ho zarishangaza leo ndo ukaya, même au niveau de l'État, kwatsina ndrongo zo shinda wafanye face yahe ndrongo hama nda iyo, parce que sirikali wao tsi ndo warinika unyumba, sha ngodjo hundra la plupart yahatru si wadjeni, wasi wadjeriza nyumba zaho wa Maore wao rikentsi. Parce que d'une part, wao wandru pvwakao kwatsina situation régulière, ngwao harumwa nyumba za wa Maore, même si ngwalipvao, sha neka wadja wamba ngwatoa wandru pvapvo reka ngolipvo, reka kutsulipva, il faut urwa pvondze. E problème ika ukaya ndo ukaya zindru zumenyewa ha windji. Parce que kuna kahamba ukana lawa, tsengo djo kuhundra wakati udo amba ringo pvingo mba hindru. Wapvo imba hindru djo kahipvinga labda ndi mwana neka ushindi uro mhono humrenge. Sha ho la frigo, congélateur, télé na izo, izo zo menyewa matsoni haho. Kapvatsi droit, kapvatsi pvahanu, pvo karende ndera zi demande, zi réclame. Parce que par rapport à izo ndrongo zontsi pia, malheureusement, ngasi harumwa ntsi, pvokao ngaridjuwao, c'est vrai, inu ntsi tsi ya Komori, ngamko clair nizambe, inu ya Mfarantsa, parce que nde ujere. Be ngaridjuwao uka hata hatru ngapvo ambassade ya Farantsa ilio Komori. Pourquoi pas hunu tsodjo shinda rahundra gouvernement ya Komori yadje installer Mayotte, au moins i règle, nakubali ukana inu ya Mfarantsa. Non, au moins ya protéger ye Mkomori ulio Maore. Donc, ha masikitifu ngaritambihao, parce que izo mengoni mwa ze ndrongo zidjiriyo, parce que Mkomori yadja uyenshi Mayotte, yandjia irrégulier, au yenda hata yafanya mbwana yahundra papier, yalio régulier, yalio normal, yamenyelewa zindru zahe, wo normalement ladhimu e sirikali isaisisse zindru zahe yalipvwa. Malheureusement, kazitswenda he namna iyo, parce que ngodjo kahenda hapvi, wenda la mairie, ngondo washtaki, wao nda wao na wao ndo walio pvapvo. Wendo gendarmerie, même si ye État français ngiyo pvapvo sha, wao nda wao na wao. Bali hata parfois wakati windji hata sisi karitso recevewa. Donc, ngapvo wadjo urongoa basi, ngamtsaho ndri no kamtsu considérewa, oui, c'est vrai, sha d'une part, ngapvo ngaridjuwao sha ritowa sontsi pia, ka sha ritowa tambu, donc, yapvo karina tso djuwa ritso excité wa rambi, rambi ukanga rambi uredjei iho ralaya. Donc, izo nde ze habari zadjiri rangu ndo pvo tasi hundra leo, yapvo ye journée ya leo e commune ya Shirongi, bali hata wandru wendji wakana misafara za hazi za Mamudzu, kapvadjafanyiha hazi leo, wa demande appel yahe préfet ulio Mayotte, mba yadje harumwa e commune ya Shirongi, wadje wahadisi ndawo naye. Zo rashinda raziparisa ndo ukaya ye préfet waye ha lancer dji ukana kana hudja hasibabu ndrongo zo ukana waba pare, or ngapvo ye maire wahe commune ya ladhimu yazigérer. Donc, ye maire ha témoigner devant les médias, comme quoi yeye kadjaka au courant ne ndrongo izo, et pourtant, d'après les informations pvokao rishindi rizipara, non, maire haka au courant parce que wakaya police municipale, wakaya gendarmerie, au moment même yahe malangazo yakaufanyishiha. Donc, wakaya sécurisation, même si kedjaka contrôlewa à 100%, sha wandru waka pvapvo wakau sécuriser. Bali wakati sécuriser, wakati le dangazo la koma, wandru wala wamba wasenda, wase rentrer malagoni uku masihu yapvo, yapvo ndo pvahanu le bala kaudjali handise magari yakao mabareni yamenyewa, ze nyumba zimenyewa, sha ha tartibu zalawa ndo ukaya wao nda wao na wao, parce que wao wana wala wa Porowani, ani ça veut dire le mazababi wa homdji wa Porowani, walio shirongi, wafanya dégâts shirongi. Sha ibaki ukaya, ze blâmation, ne ze ndrongoo zibaki ukaya ndasi wadjeni. Bon, katsamba ndasi, tsi ndasi wa Komori bahi, parce que ngapvo ma Africains, warehanya mbali na mbali, nous sommes tous des Africains, mais ngapvo wala Congo, ngapvo wala yo. Sha, ye mahususi pvoka wo udjulwa ndasi, ma Comoriens surtout, les Anjouanais. Donc voilà, wo urumia ye terme Anjouanais, ha uri humilier wa sontsi pia, sha ngaridjuwa ukana sontsi pia rila harumwa nyungu ndzima, mana karamba Komori, que ça soit de Mngazidja, de Mmwali, nani Mndzuwani, wo pia rila pvanu. Donc voilà, ha muhtaswari zo nde ze habari pvoka wo zidjiri leo, ha ushinda rimnikeni zo. Zabakia mbese ngamdjo ziona harumwa ze commentaire, pvoka ngazuka hudja, nana ze mafoto ridjo yapveleha, mdjo yapveleshea, Monsieur Omar ya donner en détail. Donc, harumwa ye construction, ne katsi mwambiani ukaya yo zo udjiri hena tumu, tsi ndami weke ngamdjo djo uzi renseigner, ngamdjo zipara ukana ze tumu zapvira zontsi pia ye ndrongoo yo udjiri. Une fois zidjiriyo, sha zo handisa tsi Mkura ngezidjo ndjia shirongi, centre zidja Mramadudu zene harumwa ye Maore yontsi pia. O mdji ukao dunga wa raru pvapvo, mana tsivumbua midji miraru, tsi Mkura, Shirongi, Mramadudu, yapvo Mtsamdu. Donc, yo nde midji yahe commune du Sud, ukao hena wakati wa tumu ye mouvement iyo yo farudhu yo heya, yo tsi ya leo, sha nda iyo yo kana ndrongoo za daima, daima, waha wakati pvokao zo djuwa henda, ziréagisse wanayi. Mana leo riwono ukaya rika pvapvo, wana hao mazababi, donc wadjisahilisha ne ze mvinyo zahao, no ili wake ma conscients, ani wa perdre conscience wakati djo ka hama wandzo wafa réagisse, wadjuwa réagisse, wafanye zo wadjo ka handza wafanye. Donc, izo nde ze habari. Donc, yapvo ndo uomba dua, wananyasi pvokao ngwadjihundrao harumwa ye commune ya Shirongi, Mwenyezi Mungu yawapve usubirifu, parce que tsi nyangu hoka mdru yake udjenini, yadjihundre na malezi, yadjiambilwa à la dernière moment mba lawa pvondze, parce que mimi tu zindjiria, yapvo ngamyelewa, ye état pvokao mdru kaniyo, mdru ka harumwa traumatisme. Le problème, c'est que ici, même la loi française, parce qu'on est dans un pays avec la loi française, mais que ça s'applique pas déjà. Mana hunu, franchement, ketsurumilwa hata hairi djeli wako irumia ridjo kanga shirumilwao. Parce que wandru hama, mdru hama ndami mdjo hamba ndeka ya hangu, ne hikatsi décider mba tsidjo zunguha maesha hunu. Parce que déjà, au niveau de la loi française, hena mdru pvokao nge régulier ladhimu yahundre place yahe au niveau de la société. Que ça soit mba wawe handicapé, kusi handicapé, be ngaone place yaho. Donc, au niveau administratif, iladhimu ike. Be wanu kwakubali. Donc, inu ntsi ya Shifarantsa, inu ntsi ya Shiafrika itarumulwao ne Mfarantsa, ilo na sharia sha Shifarantsa, sha ye martaba pvokao ngayo nda ya hala ya shihatru ya Shiafrika ngamdjo zamba ndo, parce que ridzo ya ukana si karandza rione ola ya kentsi pvanu na djo kantsi. Donc, wambeseye en gros mot, wandru washindi waelewa, ye erreur iliyo, c'est que wao djo ka watukiwa mo, hasibabu nde ukaya ngwaelewa ukana Abudu Saidi, ola hadja sha hadja na mhono wa hazi pvokao mimi ntsudjuwa. Donc, yo ntsu bandaza parce que tsukaya mi tsi journaliste be ngamdjo katsi siri ya mdru parce que ngami na droit yahangu ngamdjo za limite zahangu. Donc, yo mwengoni mwa ze subvention pvokao rezi soulever udja tu hunu rishindi rielewa ukaya mwengoni mwa ze ndrongoo pvokao ngazi watambishao. Nda ila yo ukaya à un moment wandru ngwaelewa ukaya bon, ola hadja, mana mdjo mnikani mfano, na waneleze rielewe, hasontsi pia ukaya ye Mkomori yadja uliyo Maore, wo nde uwundo, clandestinement, parce que ngubwandayo, harenge hazi, hawaha nyumba hata ikomo, nela nyumba ya Maore, yo tsi ya Mngazidja, wala tsi ya Mndzuwani, wala tsi ya Maore, wala tsi ya Mmwali. Deux, mazamba yahao, wasi nda sirika ulima, wasi wadjeni rahadja, wo nde Mndzuwani, wo nde Mngazidja, wo nde Mmwali. Rehingalia, ani presque la totalité. Bali hata ze nyumba, haushinda nimonese ni mbapvi ye question administrative, pvahanu itusheo, c'est que wo ulisha ze nyumba zahao, wo waha ze nyumba, wadjirisa wadjeni, wo warenge ze nyumba za sirikali wakantsi, parce que wao ndo déjà walo na droit ya urumia nyumba za la CAF. Donc, face à ça, yo ngaionesao tartibu zo ukaya sisi ngariwatumiao deux fois. Parce que réellement, au niveau de l'économie, sisi nda siri triao marke, usoni mwao. Mana Maore yadjirisa étranger nyumba, ze marke zo ngazindjiao harumwa ye compte yahahe. Izo ka, on n'a rien à voir parce que hata ngapvo wandru pvokao kwafanya ni contrat, ni rien du tout. C'est juste mba contrat zika uka pvapvo izo contrat za bouche à l'oreille. Tsisina papier, tsina kaudjua nambia mdru nafanye déclaration ya mba hindru tsoka weyo ntsi ya papier, parce que nge ladhimu hofanya déclaration ya nyumba ndjo ka huwa alloué, iyo ke ngamina papier no ntsina. Donc, yo nde mana pvokao à un moment, yo facile, yo ka warambie rilawe, parce que ngwaelewa ukaya, une fois djo hira gendarmerie, surtout neka ye mdru hahundre hamba wo tsi mdru na papier, yapvo nde sa yo ngulishwe zumama la wahahe pia, ngapvo wandru pvokao hata neka wazilishi wende zao, wo kwadjuredjei wende wa demander ezindru zahao, que ça soit zindru électronique, au que ça soit matériel, au alimentaire, donc, ou même finance, parce que ngadjo kana mdru ya wadjiri nyumba ya nshiyo, wo mamala wahe pia ngo pvapvo, eka ukana dhahabu wapvo yengi ondani, neka ukana mapesa yonga ondani. Donc, izo nde ze tartibu pvokao zo udjiri, surtout. ndo omba dua Mnyezi Mungu yawasamihi, parce que yo tsi ndrongo ya lelo, yo ndrongo pvokao yo udjiri hena wakati wa tumu, ngarizidjuwao déjà, c'est pas la première fois, na mdji harumwa ze page ni ze actualités zapvira zahe mashinde, zahe ze problèmes zinu ngamdjo hundra ukaya, à tout moment walio tumu toujours ohe mouvement inu. Donc, ndo upara wanama wasaya walio Maore hama ndami, ridweshelea ukana pvanu si wanadamu mesilamu, ufana ukana mona rambilwa ndrongo ndzima, mwanadamu wa kweli, ndo ule usamihi mbapvi. Donc, narielewe ukana pvanu mndru djo utalihaniha. Karitsu djwamba, karitsu koze zwa renda osha, labda ndarido ombea dua wa change waone namna e dunia indao. Parce que ngamnyelewa ukana Maore, yo tsi nde ntsi ndzima ilio harumwa e dunia pvokao pvo undjia ma clandestins. Tsi Maore basi. Donc, ibakishe uka ngasina ubaguzi wa rangi, ba hata wo uri considère uka sisi ma Africains ba wo wa Farantsa. Donc, Mnyezi Mungu nawazuhailishe, sha, ndo omba dua Mnyezi Mungu yazikause, wadwelewe ukana pvanu handani nde mwanadamu ushinda umzingare yake mwanadamu. Yo, nde mbapvi ndjo shinda niambe pvapvo na utsaha samaha, nizie ya peli pvapvo. Mwanama Omar, renga zi antenne u donner en détail parce que si kano kayanga mwendo hazini, ndjenda hazini, nge ladhimu nrattraper bus, ndjo djo rentrer ndi narenge gari ndredjei ho dahoni. Watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, idaula ibenuha, zisiwa zatru zikatuwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba, na mahaba ya upvendza ya masiwa. Marahaba. Kwezi watukufu wa Komori, usiku wa leo inu hama ndeze mfumbili zontsi pia. Wataalamu wa zisabu warambia ukaya tellement rifanya madamano hata karidjadjua zisabu. Sha ngapvo waraonesa ukaya rifanya madamano 280. Yao nde madamano rafanya. E madamano ya mfumbili. Haizo, raha karitiwa bilan, kwezi watukufu. Sha ritso kandza rumweshelezani ukaya, usiku wa leo inu Place de la République, madamano ya leo, ngafanyao madamano 208. Kwezi watukufu. Hey, ha. Leo ngasi le 2 avril. Eka ramba masi kwezi watukufu wa Komori. Apvo tsuka ridjiliwa no mwezi uwo. Sha ye tarehi uyoto yo hakimu. Ye tarehi yaho mwezi wa marso wapvira wa maha 2019. Na 19 kwezi watukufu. Bahi iyo nde tarehi ndzidu. Djumwa ze tarehi ndzidu. Zahe ze tarehi zahe ya Komori. Iyo nde tarehi ikao yentsi ya Komori ihibwa. Entsi ya Komori ihibwa ni mnedjana tso iparo Assoumani Azali. Entsi ya Komori isafidiwa ni mnedjana tso iparo Azali Assoumani. Entsi ya Komori ibehanyiwa na CAF ni mnedjana tso iparo Azali Assoumani, yasutenewa ne ntsi ya Farantsa. E tarehi iyo ngasina maha 4. Bahi, e tarehi inu kwezi watukufu, inde tarehi ikao Azali Assoumani yarenge ntsi yahatru. Inde tarehi ikao hanisorwa hitswa owananyasi ikao ngwadjosomwa pvanu, wadjuli wesheleziziwa wa Komori. Inu nde tarehi ikao Azali Assoumani hasindiha, haina mndru mwendza maana, haina mndru yakaufikiria Ikomori, hafu, e madhwamana wahe ntsi ya Komori pia wafu. Inde tarehi ikao Azali Assoumani hasindiha, haina mndru ikao iladhimu akena mbakili, hamtowa e masiwa ya Komori, hambeha mwambe barani iho. Kwezi, inu tarehi ndzidu hosoni mwe Komori kamili. Ikao ridjorenge wakati mwindji hautsohamba, uliho ndezi zadjihiri e tarehi iyo. Wa imma, ngamdjo ka radhi ba karina ushinda, haukaya, rangu wakati ranise maandamano yahatru, rimwambia ka ra djuwa, ra mvua, ra baridi, ra tsumu, ngasi Place de la République hata mpaka Azali Assoumani haroha oharimwa entsi yahatru. Bahi, wakati kaundo rilo nuwo unu, ili ndjodjo paro watukufu wa ze hutuba pvanu, wadje wazitowe. Wakati kaundo rilo nuwo unu, Azali Assoumani, nahe ne masese yahahe, ani nda wanu waparo ma CRC. Djana wakati kaorika harimwa wakati wa maganga, wakafanya imadjosho yahawo, bahi leo rindjiyao harimwa wakati kao mwezi mtukufu ikao haina mdzima Islamu, ilazimu rifunge tumbu riombe Mwenyezi Mungu yarisamihi emadhambi yahatru. Uwo ndo wakati ikao Azali Assoumani ndeno wandru wahahe warudi wabuwa ye madjosho, sha ye safara leo inu yabuha oharimwa mabanda. Namna ya utsongesa ye mwana wahahe Azali Assoumani, baada ukaya Azali apva katsi prezida, sha hesa rithisha ye mwana hahe olo paro Fatihu. Uwo nde yarenge dhwamana apvaha uhutubiliyo wa Komoro. Haizo, kwezi wa Komoro watukufu, mawatwani, mwono haya, mlo tayari ya Komoro, rihitsaze damu zahatru ne Komoro ipvenuhe, iparise. Ndo wakati kao Azali ne zitumbi zahahe ma CRC ngwafanyao madjosho yahawo oharimwa emabavu yahe Komoro yontsi piya. Ngamdjo redjeyi pvanu, ndje nimwambiyeni makhsus le bavu ikao ndo la mwaliya Azali Assoumani. Sha ndo wakati ridjao, sha namkaradhi nipare e Docteur Hali, Ali, le président wa collectif ya Paris, ili ridjiribu e barnamaji yahatru, rendeleye odjumwa izo ikao ndo zatayarishiwa ne collectif ya Paris, izo ngamzidjuwao, hauka nde zitimbi azifanyao, mengoni mwa izo nde ze habari zahusu ze taratibu Azali yazifanya na Emmanuel Macron, ili wende wafanye inu rambao epi. Ndo zunga apvo, wasi harimwa she isiwa sha Maore, watowo wa Komori walo Maore, ili épuration ethnique. Voilà, iyo ndiyo nakazana. Ili waredjeyi oharimwa, wapvehwa harimwa ezisiwa za Komori zahatru. Donc, zabaki. Haizo ngaridjo para Docteur Halid Ben Halid, yadje pvanu, yadje yarenge micro yinu, yatalazuzu, yaonese izo ikao ndizo yazidjuwa. Bien sûr, ngasina zindji ridjo zamba baada pvanu. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Kwezi mwisha izo, mwanama Yunusa yazeleza. Izo ndizo ritsingodjo ka uzeleza harimwa e discours ya Farantsa. Karina udjuwa wendjeza ba ibaridisa ya ndizo runga. Haizo ngamwandiso e discours yahangu. Mes chers camarades de lutte,